Melintang berkembang, tetap tenang dan pokoknya manis. Aduh, luar biasa, acara kami. Masih semangat kami niki. Tepuk tangan yang meriah kali ini. Om Swastiastu sareng sami. Mulut tak monian-monian kan. Om Swastiastu. Pang kéto semangaté dalam rangka haji. Oh, semangat gitu. Sugra tiang jero dané jero mangku, sugra titiang niki, titiang mangkin niki, nggih. Luar biasa. Aduh. Cepat, enggak, mendadak. Wah. Pindo mengejek listrik ini. Mencirikan betapa kenyelnya tukang sound system, san. Angin kauh ngalih pengecukan listrik pang spektakuler, pang lebih meriah. Wah. Menyambut ketek bondres kone. Tapi luar biasa niki nggih. Wah. Ibu ada di rika niki melinggih kanten. Nggih. Kan nanti keseleo pegel-pegel buat kakinya. Nah, Bapak. Ya, niki sami niki sané ngajeng. Malih jebos ri mantu, élingang ngrereh lengis nyuh nggih. Alih tunggu ya. Wah. Baru, wéh. Ya, mau ngelah kurnan cuma kénten, Bud. Nggih, kurnan tiang kénten. Mak aja malih drama gong, poh, negak di kénten, adinan. Ka jumah paling, Bung, kekekasan. Tiang sebagai laki-laki, di kepala kan berpikir, wah, ini kurnané bersiap-siap kar munggah nih. Ayo, itu. Ayo, Mak, kita ngomong. Apa kamu mau ngomong? Genit nih, genit. Nah, mau genit pakai lengis nyuh aja. Apa lengis nyuh? Lengis nyuh sing ada. Awang kene angon balsem, dia lebih ngah-ngah bedik. Itu luar biasa niki nggih. Wih. Di jalan ada tongos ini. Jung Sri. Oh. Nuh. Kapanan lah nih. Iya. Woi, niki pun masih main game, cetrek niki nih. Main game. Kita wifi niki. Dereng. Dé Mani masuk. San. Sing kompak nih. Sing kompak. Iya. Oh, latnya mau puikan niki. Musik, musik. Luar biasa niki. Kayang jenik puniki dang balih. Dadong malih jebos manten kiap. Kan? Kan nggih. Kan di diki ngerok. Kan tiang ngelawak kadang tidur pun. Wih, manis ini. Wah, luar biasa nih, jak timpal nanti plus dilakukan nih. Plus. Plus. Dilakon nang tumbak. Ini boy yang jak timpal. Sing taén nyak selidan bangun. Pasti pulas lemun. Please. Gamelan, gamelan, gamelan. Penabuh saking. Nanging pancing kan, guys. Pang ciri dari Prawira ngigel pancing. Wah, tenget nih kéné nih. Ngelap kuruan nih. Sabar, sabar, sabar. Ci kéngkén nih. Pasti ci intip-intip bagusan dong. Jejeh atiné. Jejeh kéngkén. Ada liang sama setrum. Wéh! Leh apa mas setrum? Sing kejejeh bangkau yo. Bangkat, kok bangkat. Nah, iku lagi banjir. Yé! Kang keyboard ora nih. Mati keyboardnya abeng nih ya. Yé! Adi keyboard abenang sih. Koyo mati. Ceng! Bisa ya main keyboard mah. Halo, nama keyboard. Ali halo. Woi. Ajeng bodoh cing awak. Apa cak ada tuh dia? Wéh. Cing lagi gitu cing awak gitu sih. Nih, cek cek nah. Wah. Di dia anu request yang Nah, kéngkén tadi kelbin tadi ya. Wah. Wéh. Ikal ben pok cuplis. Mara tuntas bondrés. Ibu sang gladi, gladi. Sing awangan si sekenang nih balik. Ini rame nih balik. Iya, tengil kulon. Nah, nah. Bangko mecino. Mati, mati. Woi! Kuah bakso kena sing awak nih. Tuh, celak nah, celak. Itu mic itu. Itu. Mic jangan tuh sih. Cek. Tes. Cek, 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 cek. Cek. Eh, mic cang, mic cang. Cek. Cek. Echo ya, echo, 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 cek, cek, one, cek, cek, one, cek, cek. Cek. Tes. Cek. Cek. Wah. Ternyata bungut nih mah echo. Gini caranya. Woi! Cine. Oke, selamat malam. Malam. Dané sareng sami pemedek. Dah, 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 dah. Majeng ring bapak-bapak. Dah, dah, dah. Dané ada ibu-ibu. Bu, bu. Sané makta tas. Dah, dah, dah. Sané makta kompék. Bék. Oh, jero mangku, jero mangku, jero mangku. Syukur, ya. Kamu itu loh, jorok-jorok. Ih. Mama kelo, Blis. Mama kelo, dah. Makelo engkén. Buduh kéto. Sing marau-marau muruk dari béncong. Muruk di awak, di jam 10 di ngomong jorok kéto, ah. Oh, ayo. Cekenang masih cek mangkian, mangkian sih. Hah? Cekenang ngatur di panci. Apa ada rencana? Ngaturang panganjali umat. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Aduh. Sing kéto artiné iraga kan tumben ngaturang ayah mai. Bener. Di pura. Huh, ada pelang sah. Nah, nah, sang. Wah. Ring Pura Dalem Jongsir. Woi. Jungsri. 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 Oh, sing Jongsir. Sing. Ini Pura Dalem. Tahu sih itu? Yo. Itu Pura Dakén. Jalan. Ada bisa. Bawa itu. Sing dalem. Kan dalem dong. Baik. Pura Dalem. Oh, gitu. Mirip. Berarti cang nangkil ke Pura Dalem berarti harus bisa berenang, oh. Maksud ci berenang? Masih nyilam. Wéh, sing. Tombén man ngaturang ayah. Bener, tombén. Apalagi cang kan nak uling joh. Uling joh. Uling di joh mah, ya. Wah. Di cang takon ci. Artiné cang mai ngaturang ayah, Benar. Semangat menghibur. Ida dané semeton sinareng sami sané sing tepuk tiang. Sing tepuk orang, ci. Nak ulap ada lampu sing tepuk apa? Tepuk, wah, tepuk, ci. Encén. Oh, bapak-bapak né di duri dah. Bapak-bapak, apa ibu-ibu dah, dah. Baju jak udang né kan tepuk. Wéh. Awak, ci. Tapi sing masalah aja. Apalagi jani dalam rangka, dalam rangka ulang tahun Ida Betara. Wah. Wow. Ada jero mangku ada. Benar. Ada orang gitu. Dalam rangka aci musaboné. Sabo dalem. Ci musabo? Maksud ci? Mana orang ci? Musabo dalem. Oh, musabo dalem. Cang orang. Oh, orang, orang ci. Udah. Eh, kamu anjing nanti setrum nanti kamu. Kedal. Nih, berarti sini tuh. Maksud ci kéngkén? Rencang-rencang. Wéh, sing awak ini. Iya, Sang Hyang dong. Saya apa dong? Sang Hyang Scooby-Doo. Wah, sing awak ini. Aduh, ini luar biasa. Luar biasa semangat masyarakat ini. Benar. Nyanggra puja wali, aji. Tolong, gitu. Wah. Artinya iraga sebagai public figure kan. Public figure, nah. Seperti pepatah mengatakan, pernah, pernah mengatakan, tak kenal maka tak sayang. Benar. Benar, perkenalkan diri. Perkenalkan diri. Inggih, Ratu Ida Dané semeton titiang sinareng sami sané wénten riki ring Pura Dalem Jongsir. Bas pecah. Hah? Gisang, Dek. Adengan. Benar. Inggih, sané sareng sami. Mas adeng. Yén ci dadi mangku, dadi mangku ci kéto nglémén. Enggak. Pamedeke ngonyang kali tatakan batis kéné. Adi itu. Makelo. Engkau nama meong. Siapa sih ngawak? Nah, sorry, sorry. Sekarang cang matakon ya, Ki. Apa napa? Kudang minggu kuda masikat gitu. Maksud ciné? Jelek pun nangkian, Bu. Anu, terakhir cang mang kéné yuk. Apa? Pindang, mang pindang. Pindang masem dah, Bu. Wah, comeng aja. Maksud ci kéné? Taruh pindang. Iya. Sudah, kalau pindang, Ci? Hah? Cuma nak pindang? Apa maman, Ci? Spaghetti maman, Ci. Spaghetti orang. Harus perkenalkan diri. Mana? Ida Dané semeton titiang sinareng sami, sedurung titiang lantur, lugrayang titiang ngiring Ratu Ida Dané semeton titiang sinareng sami nyakupan tangan karo kalih, merapan antuk panganjali umat. Benar. Om Swastiastu. Adi gedé. Bapak ané di duri tau. Kéngkén. Kencang orang. Om Swastiastu, Bapak. Benar. Bapak tau saut. Kéngkén, Bapak. Om Swastiastu. Wah, Bapak harus cepat mencari solusi dulu, Pak. Carilah minyak GPU. Apa? Minyak apa? Minyak GPU, minyak urut kan ya. Wéh, minyak urut sing awak sih. Ada perkenalkan, wastan titiangé Cuplis. Enak sih. Cuplis. Cuplis. Linggah sih. Tiang saking Mengwi. Udah Mengwi mah. Badung, Badung. Badung. Oh. Karangasem nih. Ah, benar. Bandam lah nih. Ah. Sri. Nah. Dalem. Cang sing taén ngakuin. Cang uling Badung. Uling Badung. Ah, di Mengwi. Uling Mengwi. Bukan cenik, teman. Cenik, Ci. Bukan cenik. C. Mati-mati pula nemu. Bukan cenik, teman cang main guli. Oh, main guli. Ah, jani cang begele. Dia begede. Teman masih cang gila-gila. Apa? Nek, nek, gue malih, nek. Onyang makam cing apa? Benar, alit, benar, alit-alit ada mabalih. Mabalih, onyang, benar, lingsir, benar, benar. Maksudnya? Siapa orang itu? Maksudnya? Ulang, Pak. Cang kan uling Mengwi. Uling Mengwi. Ugan cenik. Oh, wah. Demen cang main guli. Main guli, benar. Jani cang mau kelih. Gede sih, jani. Demen cang nyilak-nyilak tel. Aduh, oh, kamu kescoro kamu. Itu udah menjerumuskan ke arah yang negatif. Sing kéto, sing. Apa tuh? Ugan cenik cang demen main guli. Benar. Jani cang mau kelih. Benar. Demen cang nyilak-nyilak. Televisi. Jorok-jorok kan ya. Ih. Ada lah, ada. Apa? Ada selain televisi. Wéh. Mencinya nanji. Nancang. Aw. Gampang, simpel, cepat diingat. Apanya nanji? Mencinya. Cang Cuplis. Cang lengur. Ya, lengur. Nyen, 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 nyen. Lengur. Ada di lemo tuh. Maksudnya kan? Iya. Mana ada, mana ada tuh? Aduh, wéh, 2023 kan nih. Benar. 2023 kan nih. Benar. Nu cing ada lengur. Maksud? Wéh, jumah cang lali ci ka Badung nah. Kéngkén dong. Jumah cang. Ah. Panak bébék atau? Nyadane. Meri. Ya? Panak bébék cang jumah. Panak bébék di jumah. Meri adane. Ci lengur. Ah, main jep. Cang kan uling Karangasem masih nih. Benar. Benjep ci mulih ke Badung langsung. Mulih ke Badung, benjep. Bah, biasa langsung. Oh, peteng nih, peteng nih. Peteng, oh. Oh, biasa pedidi gitu? Biasa. Oke lah, nah. Jangan main mulih. Hah? Jangan main mulih. Biasa ke jalan raya, biasa. Loda. Sing nawang cara kalih ngangin kaos ini. Injep ci mulih ngelodang. Hah? Dini ada pom bensin. Benar. Sor-sor bungut ci gisep. Ci awal kan ci. Nak bébék meri orang ci. Iya kan panak bébék nak mula meri. Nih, alit takon. Gus, Gus. Hah? Takon. Ah, panak bébék apa adané? Wah, lagi kipak-kipak sih. Nah, nyam, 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 nyam. Nih, apa adané? Meri. Meri. Wah. Meri. Meri, cing meri, cing. Tulisannya? Meri. Tulisan meri ya, kan? M, M, E, E, R, R, I. I. Dibaca? Meri. Sing artinya kita menyebutkannya dengan nama Meri. Kamu itu kesalahan. Ya, itu dah. Awas, adik mau panti kan? Bisa. Apanya sih? Cang, cang buat pikir aja Gus-Gus tiduri. Oh, apa pikir sih? Uling duni mau, uling pergi, uling pergi noé mara teka. Hah? Ngejang, ngejang tas. Apa dah? Wah, jeg, cara anu, cara nak main sepak bola di duri. Bola ya kan? Weng, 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 weng. Cang berpikir nyén yang lancah tuh. Wih, ngawak ya, Ci. Dulu sih nak gitu. Tuh. Anak kecil lah memang saatnya dia bermain. Oh, gitu. Jangan dilarang nak jenis itu. Sing dadi larangan. Sing dadi. Oh, gitu. Ci, kalau ponakan yang kendo. Hah? Ci lah ponakan ibi kan di welang Ci tuh. Oh, jauh. Keponak aja. Hah? Kan ibi. Benar. Ya kan, anu, apa adané seduk koné basang. Oh, seduk basang. Sing banget pipis kéné ramang. Sing banget pipis, oh, begitu. Nah, ukurnya yang mau belanja. Benar. Sing banget pipis. Sing banget pipis anang nih. Oh, kayu masih yang apa gagap mulih. Apa gagap nih? Hah? Apa apa? Polisi. Polisi apa sih mulih? Aw, nak karena ya sing banget pipis sejak orang tua. Sing banget pipis, oh, benar. Ya ukurnya mau belanja. Ya, begitu mau belanja. Benar. Begitu. Kayu dah siapa mau gagap mulih. Apa gagap nih mulih? Polisi. Adi polisi. Ya. Woi, ya nak mau belanja, mulih ngapa jajau? Adi polisi ya lagi mau mulih. Ya, tahu jangan balik. Maksud paling. Cerita. Ya kan kita. Yang nak ukuran meli jaja. Benar. Meli jaja ané di Mang Dali man telu dah. Lagi apa ya, man telu? Sing mangki. Sing. Di Jawa ada. Adi cek désa saja nih sana, Ci, ya? Iya. Ada jaja Mang Dali man telu. Aja apa tau? Hah? Aja apa? Jaja si Komo tuh. Maksud si Komo? Komo, Komo. Oh. Nawang ci jaja Komo. Kéné kok ci wak nawang jaja uli ya. Menak cep tuh ya bang cep nanang jam si kéné. Oh, Komo tuh. Oh, Komo. Oh. Ya nak ukur meli toton kalau sing bang, sing bang pipis saja bapak nak sing bang meli nek itu sakit koné kulong gitu ya. Oke dong. Oh. Terpaksa yang kan payu yang besu. Heeh. Payu koné. Oh, payu besu, besu. Ah, benar. Begitu. Kan tes ya di warung. Ah. Gelak-gelak koné yang oleh jaja tuh. Gelak-gelak ya. Udah nama kita aja. Benar. Begitu. Terpaksa. Mungkin. Jemaah aja yo. Jemaah. Oh, sudah tahu olahraga terus koné yo. Olahraga kéngkén. Olahraga, olahraga lari. Oh, lari langsung? Oh, lari kampung. Lari kampung tuh? Adéné ngemaling, keponakan. Ngemaling? Ci monto kan ci sing ngerti. Ci olahraga apa? Lari kampung. Tapi kita boy raga sebagai apa adané, ané lebih kelen. Lebih dewasa. Ah, harus iraga nuntun alit-alit. Mendidik. Pang sing terjerumus ke hal-hal yang negatif kan gitu. Oh, contohnya? Apalagi cara alit-alit aja nih. Oh, tegang-tegang mau balik. Benar. Oh, ini lah boleh. Oh, di muka nih. Cara nak mau pangan utang 3 juta. Iya. Sing nawang sih. Ya nak kene lah kan. Iya. Woi, sing nawang sih, please. Engken. Mas cerik malu nih. Bener. Calon bendesa. Oh, calon bendesa. Sudah mau mikir ngatang ceken untuk depannya. Ya. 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 Itu ngengesnya, please. Ngengesnya. Asal ngeling ya banyak chip lah anda lah. Iya. Jangan nangis. Pandai ya. Jadi kene iraga kan orel menghibur. Ayo, memang benar, karena menghibur. Cang telepon no. Ini nelpon sih. Ngajak panitia. Udah dini dah. Aw. Ya kan? Jam 3 sore cang maro orena. Oh, mendadak nih. Iya, acara mendadak nih. Iya. Tapi karena semangat. Ulian semangat mendadak ini. Bener. pang kija hiburan. Ada hiburan. Amuan pakemitan. Benar, langsung nelpon. Nelpon. Please, please. Hah? Kita ngigel di Pura Dalem Jongsi. Oh, begitu. Acara napi nika? Acara usaba. Oh. Aci Dalem usaba. Gitu. Benar. Nah, kita mau buka. Ah, begitu. Oh, kita nggih, jam berapa ngigel? Jam 5 gitu ya. Jam 5? Ah, jangan berpikir. Benar. Awak uling di Badung. Hah? Berangkat. Hei, itu Badungnya, Yan. Itu orang di Badung. Awak uling di Badung. Wéh, itu Badung, ya. Nah, nak kéné maksudnya awak uling di Badung gitu. Wah, siapa yang melintas gitu? Awak uling di Badung, Benar. Perjalanan mai kan mau telah 2 jam. Jo. Kan singkat kok. Berpikir jam. Pikir siapa? Caranya jam 5 koné semua mulai. Benar. Terpaksa cang nagaan motor pekak cang. Motor pekak cang ngonci. Motor kak cang ngoncang. Motor apa dong? Astrea 800. Lawas itu. Oh, iya. Lawas-lawas gitu nak kencang apa dah wangki? Masuk jam kencang dah. Jam setengah 4 yang berangkat. Ah, jam 5 itu sih. Wah, uling di Mengwi. Berangkat jam setengah 4. Benar. Di Bepras ya? Apa? Bepras IB Mantau dah. Bepras apa? Tuh, ini jalan cepat dah. Woi, bypass, Bepras. Sing bisa orang bypass. Kok bisa ya? Contoh, contoh. Oh, di bypass. Bypass. Wah, saking tergesa-gesa ngebut, Cang. Bener. 700 plate motor, Cang. 700 plate motor, Cang. Wis sisa wing 100 apa mulih, Cang. Ada yang bisa mangujang dong. Mana Astrea 800 apa, Cang? Woi, CC motor dong, sing plate motor. Cing. Ngawur. Cang. Yang kata secang di anu tuh. Iya. Di apa dane? Di ane kita-kita tuh. Oh, Sang Ambu. Sing nawang. Oh, sing nawang sih. Tahu bener Sang Ambu dane gitu. Eh, ada Sang Ambu bojog liu gitu. Kakap, kakap, nak jadi. Nanti gitu. Ci aja nak tuh Sang Ambu dah. Oh, Sang Ambu bener, ada nih. Perjalanan. Suruh kan tuang, tuang mulai Sang Ambu jangan. Tuang sih. Oh, sebut, temu yang di Sebarasi apa? Apa? Sebarasi. Woi, Perasi. Dari Perasi nek. Ah. Terus. Siap tepuk sama macet dah. Itu macet. Di Parasi itu. Perasi. Ada. Ngebocah. Oh, ngebocah. Bang. Apa tuh? Hah? Apa ngecit tuh? Cang ngerem. Oh, ngerem, Ci. Nah. Ujang sih kini itu. Ulung artiné apa adané? Oh, ulen pas ngebut itu. Oh. Duh. Mana, oh, beda? Berpikir, Cang. Oh, pikir sih. Nak kéngkén macet, sing nyidang motoré liwat. Sedang liwat. Oh, nak kéngkén macet, nah. Ngelah cang dayo. Tepuk cang polisi kan? Benar. Ada Pak Pol. Oh, Pak polisi. Oh, takon cang. Takon sih. Pak Pol, Pak Pol, ada apa ini ya itu macet ya? Wah, Ci, kalau oh, oh, cang, cang ya. Oh, oh. Ada orang ketabrakan. Orang tabrakan? Oh, orang tabrakan. Begitu? Berpikir, Cang. Pikir. Toton mau jam setengah 5. Jam 5 ngigel sih. Berpikir ya. Benar. Kan carane pangkat terpaksa cang lah iko dayong. Nengkeng lah itu, Ci. Apaan macet nih? Benar. Bok motor. Hah? Sing idang liwat. Sedang liwat. Terpaksa cang. Nengkeng. Iko dayong. Apa adane? Medayo cang. Heeh. Minggir, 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 tiang keluarga korban. Buka jalan. Buka jalan. Nah. Hebat. Iya, nyak makisih ane macet. Buset. Oh, seru. Gagah, Cang. Oh. Tawang ci. Kengken. Ketulih, Cang, ne matabrakan. Bener. Cicing. Cicing. Oh, cicing matabrakan. Cicing aku apa? Keluarga korban. Nah, cicing menyama cicing. Ayo. Sing, sing menyama. Man? Mengisan. Oh, mengisan? Oh. Cicing. Iya. Donang nengke orang cicing. Tersinggung ya. Eh, tersinggung. Nah, jadi hibur, ah. Menghibur. Kan Jani kan suba kadini. Pang papat suba menggejek lampu kan gitu. Oh, kadén cang ada liak sama listrik. Gejek, gejek, kadén ya. Lis. Engkén. San jero mangku ngomong ikan. Dari jero mangku. Oh. Engkén. Oh, Mur, Mur, bén tiang kanti lewat jam 12. Lewat jam 12? Awas nah, karma tiang lampuné konyang. Oh gitu? Buh, lawan cang. Sing dadi liwat jam 12. Sing dadi kan jero mangkuné. Oh, apa jero mangku? Ya jero mangku taman yang jam 12. Hah? Jero mangku mikir sama sandal. Mun. Terus engkén? Jep sandal jero mangku hilang amat. Ada unggul cicing mapak sandal. Iya. Biasanya yang cara jumah cang, cicing itu sing sandal mamané. Oh, apa mama? Jendela gitu. Ini jendela orang tuh. Men cang pintun cang nak usah ulah cicing mau ngorgor. Wéh, tadi kok cicing mau ngorgor? Kan toh maman. Ini awak kan. Nah, raga jani urin menghibur. Nah, kéné nya, Blis. Kapan sudah malam gitu? Kapan sudah malam? Magending, Bang. Magending. Pang serem-serem. Tapi metal. Pang serem-serem, bro. Metal. Iya. Tuh. Ini apa? Lagu ini alam tuh. Lagu alam. Mbah Dukun, Mbah Dukun. Oh, Mbah Dukun dah. Nyén magending. Cang. Kencang udah. Ci sebagai aktor. Oh, aktor. Aktor. Pang dramatis. Biar lebih meyakinkan keseraman ini. Nah, nah. Cang sing nawang laguné, kan laguné. Cang, gending, sabar. Kan laguné. Ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya. Nawang, nawang. Nawang ki jero. Pisan. Metal. Yo, yo. Eh, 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 eh. Atur bergending di dia, Ratu, dan semeton sinareng sami. Sané wénten iriki ring Pura Dalem, menawi wénten semeton titiang sané menemukan sandal jero mangku nggih, mohon dikembalikan. Suksma. Yo. Woi. Ci mujang dong. Oné mah gending. Oné jangan apa-apa. Nah, nah, nah. Oke. Jero mangku. Kau, kau. Udah kerauhan. Saya nak kedék, nak kedék. Kedék apa gitu? Nah, mak kedék, mak gending. Ci merusak lagon cang. Ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya. Katanya sakitnya karena diguna-guna. Berkobar kambet mulut, Mbah Dukun baca mantra. Gelas air putih, lalu pasien disemut langsung. Adi suwun magending. Maksud sih suwun lagi. Iya, nak tang seru tuh. Tang. Apa seru? Cang si moji. Ada cang ci. Pembuangan air liur ci. Adi ci belus. Udah ci nyiram. Maksudnya? Nyemprot. Men ngéngkén ada gending. Lakon cangé. Au. Sesang laku kan pernah ini. Nah, nah. Berkobar kambet mulut. Mbah Dukun baca mantra dengan segelas air putih, lalu pasien disambut. Nah, jero mangku, mohon bantu saya, jero mangku. Iya. Diberkatilah Anda. Nah, tuh, dari apa ini? Tadi apa? Dané jero mangku masaut kéto. Héi, cang ini. Cang si bos ini. Yén magending. Cing. Cang magending. Enggak, enggak, enggak. Ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya. Nah, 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 nah. Untung, nah. Nah, nah, bawa ngerti. Oh, oh, ayo, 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 ayo. Ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya. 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 Ada Mbah Dukun. Apa ngerti? Ingat, ingat, cang, ingat. Terus. Yo. Ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya. Bebok ini. Wah. Konon katanya sakitnya hanya di kuna-kuna. Oh my God. Amit mulut, Mbah Dukun baca mantra dengan segelas air, lalu air digelegak, gelegak, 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 gelegak. Lalu pasien di sumur. Buan tiang ki. Sing misi simo-simo. Sing. Tadi sing misi. Lalu air digelegak. Padahal Allah maya. Cing awak ki. Sing, sing misi simo. Sing. Nah, nah, cina mengeneng cai mo ngen po. Wah. Sing misi simo-simo. Nah, iya. Sing pirang, Ci. Iya. Sing pirang, Ci. Sing. Cekan sing pirang. Banget nih, please. Apa dah? Jangan, Tut. Eh, kata mangsa. Kengken, Ci. Adi pedih, Ci. Di depan umum, Ci, ngentut. Iya, Ci, depan umum. Jelék pon apa? Pon apa? Kontut dia. Jelék. Nah, telang, telang, telang. Ada. Oh, itu kan lawar dah, oh. Apa ngelawar? Mang Ujang. Sepak bola. Bola api. Ngawak kan. Di Joyo, di Joyo nak ngalih anu, apa? Ngalih nyuh liu kéné, oh. Maksud sih? Oh, nenyu. Tonyu. Liu ja tonyu. Nang. Yén ada, yén ada atra, apa ke kapal, Mas? Ujang. Ke ladep. Ya ada, bagi nang ayah nih. Oke, siap. Oh. Woi. Tadi nak resem, Mas. Nang jing orang yang ang iya muncul kan betul sangka. Umi tenget. Umi tenget. Ah. Ada, ada liak ngamah lengan sana. Hah? Ada liak ngamah lengan bajun sana. Liak? Lengan bajun sia mau? Hilang. Wah, lupa. Dong. Den. Belakang. Di belakang. Enggak tahu. Pergi terpuruk untuk bensin. Sorry, sorry. Sorry. Kéngkén? Apan suba galah. Suba galah. Ci kan jomblo. Cang jomblo bener. Cang jomblo. Bener. Ajak ngerayun. Hah? Apa? Ngalih anu. Ngalih cewek dah. Ah, ngalih cewek ngerayunan adané. Wéh, ngalih cewek tuh ngerayu. Iya makan baru ngerayunan. Oh, tahu ané ngalih godoh ya. Ah, maksud si godoh. Oh, aku sama dia udah godoh. Jodoh. Jodoh. Memang. Ajak ngalih cewek. Hah? Cewek. Ngalih cewek. Wah, Plis. Iya. Sudah kulihat, Plis. Nak bajang. Cén. Cegek. Cén. Wah, mesemir gak putih. Cén. Ah, bajang. Woi. Ayo manis kenyam nih. Woi. Mesemir nak bajang. Yih. Nak bajang, nak bajang. Ané cén, ané cén. I love you aku, gé. Woi. Ané cén lagi bajang. Ah, jangan malu-malu gitu. Aku jadi grogi tahu. Kewa, Besti. Asal niki mau. Masuk benar sih nanya lo. Sadar? Sadar. Wéh, nak lingsir ke apa bajang? Mesemir. Ai, mesemir. Kenapa? Airport Ngurah Rai. Apa dong? Tuban. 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 Manis kenyam nih. Apa? Adi kita nih. Manis kenyam nih, sujenan. Pai sujenan. Kenapa dong? Perok. Sujenan. Eh, tadi saya gitu aja anak lingsir. Oh, tadi kita. Sing uli anak lingsir, aku sebagai anak muda ada sih kalau cara jamin. Benar. Kita gawa-gawa. Ini kalau jangan mesemir. Mesemir apa? Uban ada. Wah, ada cewek. Ada cewek. Ada kedék. Hah? Ada kedék sih. Sing kedék ini ya. Nanti tepuk apa kedék ini? Tepuk ki. Apa dong? Ané baju barak dah. Baju barak. Ané samping ibu-ibu nganggon jaket jeans tuh. Baju barak. Tuh baju barak ané. Oh, ané pakai nyam dah. Dek, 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 dek. Coklat, di barak orang sih. Hah? Coklat tuh. Cén. Iya. Oh, coklat. Oh. Ternyata cintanya telah membutakan hatiku. Ah. Lah, please. Ah, tunangannya kan? Tunangannya ada. Ada tunangannya? Mirip. Wah, sing selamat mulih rasanya mereka. Ngawang. Sing kan. Hai. Rayun, ah, rayun, rayun. Hai, Beb. Hai. Sirah. Nah. Oh, tuh. Tuh, mana tunangan, Le? Tuh, tunangan, Le, mau. Maafkan aku, Guru Drona. Guru Drona. Keponakan. Wéh, seguni dong, seguni. Ah, jadi, anu. Hah? Kénten, dané bapak madué kénten kepatutné nika. Iya, jangan. Nah, sih, kan. Eh, selang kan, coba. Wah, selang, anjing. Ayo, nyilih apa, ada nih nyilih, kejap angon dini, kan. Ah, murahnya, Pak. Murah. Nggih, ten napi nggih, niki nak ampun mau vaksin, taler niki, Pak. Maksud sih? Kan artinya mebos, Pak, Pak, sareng nggih, nika kan nggih to sing rabies, gitu. Wah, ada yang apa, nih? Niki nak ampun polih kalung niki, pun vaksin niki. Pitbull ya. Ngerayu, nah. Hai. Hai. Eh, kéné, kéné nih, please. Iya. Bang Mi agan. Hah? Bang Idang, Bang Mi, Bang Mi. Bang Mi? Oh. Wah. Ujang maju bungut sih. Yén cara cang di Mengwi to. Iya. Mi to nak kéné. Wah. Sing itu. Iya. Mikrofonnya. Oh. Mic. Hah? Mic. Pengkoy gitu bungut. Iya, angkara belajar bahasa Inggris sedana. Hah? Apa adané siloné mara lebang to, wah? Hah? Mara makukus to. Ubi lebang to. Ah. Hai. Pang idang bungut. Wah. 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 Kira ya. Yén ngerayu nak bajang kéné. Kéngkén? Gendingan, Bang. Oh, magending, Bang. Gendingan Tomboy Junior. Ah, apa? Tomboy Junior. Neken dong. Hei kamu. Woi, Tomboy Junior. Nah, bin bedik kan pelih, bin bedik. Pelih. Hai. Sehat? Maksud ci sehat? Sing matakon, matakon. Artinya yén bo ragane ada dini, apa adane, ikut serta berpartisipasi dalam rangka puja wali kan harus dalam keadaan sehat. Sehat. Oh, sehat wafat. Woi! Sehat walafiat. Tuh, mau kena cang L ini mau kutang. Kopi dua kan, Ci? L ini mau kutang, mesti di mengupi. Wah, kena bang lagu. Hei kamu, adikku dak dikduk saat aku melihatmu. Kengkeng tuh. Hah? Kengkeng tuh. Terjaga. Wah. Jatuh di hadapanku, buru-buru aku mendekatimu. Kau bidadari jatuh dari surga di hadapanku. Lia, Lia, Lia. Lia, Lia, Lia. Adi dini jeneng Lia. Maksud ci? Ci. Siapa Lia, Lia orang ci? Jegeg dong. Coba ane di radio-radio, ane tulisan di radio-radio. Kayak gitu tadi, Ci. Lia, Lia. Woi! Salah Leon situ. Ini kan benar. Iya, iya. Oh, iya. Ci rayu montut. Ya, maaf ya, maaf, maaf ya. Maaf. Jangan itu leh. Ini kan. Kamu nak malu rayu tuh. Benar. Itu lagu, Bang, oh. Eh, apa, Bang? Pertanyaan. Oh, pertanyaan. Gombalan. Gombalan. Benar. Ini kan pertanyaan, Bang. Cek, cek. Hai. Eh, siapa namanya? Oh, ada. Ya. Aku tahu kamu ada di sini kok. Apa orang sih? Ada, ada, ya. Siapa men benahnya adaan kamu? Oh. Dewi Radha. Mirip. Baca awak itu. Dewi Radha. Rada-rada, rada-rada hati ini jatuh padamu. Ah. Sing itu, Mas. Nah, nah, rayu, rayu. Hai Rada. Siapa panggilan Rada? Oh, Rada. Tahu nggak bedanya Rada sama burung? Nggak tahu. Kalau burung terbangnya di atas, kalau kamu terbangnya T-nya AA. Weh, bikul mengsah. Apa lupa izin? Nyén AA. Cang AA. Ci AA. AA. Weh, kéné jeneng AA. Ini AA ya, ini ee. Ee, ee. Oh. Put, kéto mun ya. Ngawak kan sih. Bang, rayu kan, Bang. Eh, cewek. Ya, mah saut biasa, kan, ya. Weh, kéké lengki, Ci. Hai, cewek. Kok tahu? Iya. Ci kok tahu? Yang benar. Ci, mereka pertanyaan dulu apa? Kok tahu? Hai, cewek. Ah, pas. Apa pertanyaannya? Kok tahu gitu ya? Adi kita orang, Ci. Engken. Bener kan contoh tadi, Ceng? Eh, contoh, contoh. Tahu nggak bedaan kamu sama burung? Ah. Keto. Kok tahu? Kok tahu? Iya. Untuk. Saya ada tempe. Gini, gini. Hai, cewek. Bapakmu tukang ngukir ya? Pak, kita nak sarin gak Dewi kan? Rada. Dewi Rada. Eh, gini ya, nanti apa aja AA bilang kamu. Wah. Ci, ci, jak, sing namanya ci, ningan cang orang AA, oh. Ah, apa kita bikin belus gitu. Apa aja nanti saya bilangkan itu kamu pokoknya kok tahu gitu ya. Ya. Nanti kalau nggak mau tak pangsag kamu. Wah! Mas! Pangsag kena. Nah, pang payu kan cang ngerayun. Oh, gitu. Kanan deh. Duduk, sayang. Hai, cewek. Bapakmu tukang apa ya? Ané busan tuh. Tukang ukir. Oh, tukang ukir. Hai, cewek. Bapakmu tukang ukir ya? Nah, gitu, ulang keras, Ben, sih. Wah, ini maksud sih. Sing pang semangat, itu maksudnya. Bapakmu tukang ukir ya? Ya, karena kamu telah, nah, benyah lagu. Ci, namanya mondok, ini sih bisa aja. Eh, Ples, tulis tenang aja, Ples. Ngambur gitu, Ples. Itu udah kurenan. Aduh. Ples, kenapa, Ples? Aduh, jani menghibur suba, Man. Ayo, ba, Man. Benjat, minta nomor BH-nya ya. Tuh, aku nomor di WA kan. Hah? Oh, ubah, oh. Ubah lah, kan? Nomor WA-nya, ya. Ya, nanti kita bisa. Aqua, Aqua, silakan yang ada rasan Aqua. Sing ujang, sih. Yang madagang Aqua. Apa dagang Aqua? Pang payu kan mulih melen pupur ya. Woi, sing ngawak. Sing, sing. Sing. Ngayah, sing ngawak lu tadi. Ngayah nih. Ngayah. Mana mulih lah. Ah, maksud sih? Ngayah. Benar. Ngayah nah. Ngayah. Sing mau bayar. Eh? Sekan. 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 Iya, jero mangku sama orang. Jero lenghur, enjak kawan kina awan tang ngayah nggih. Beda kedam kudo jo tiang ngladenin. Itu yo. Ngayah. Dan ini dan. Ngayah. Ngayah. Nah, kang wang nak mondo yo yang mulih. Weh, mulih sih. Ngayah. Tapi sih nak itu. Oh, sih nak itu. Oh. Oh, iraga sebagai public figure, apalagi sebagai seorang seniman. Seniman. Sing tadi ngitungan sesari, sing itu. Sesari. Oh, do iraga ngitungan sesari. Do ngitungan sesari. Sing tadi. Sing tadi dong. Bang panitia kan ngurus, oh. Maksud sih. Man, menyong udiang ngitung sesari, bang panitia ngitung, ha? Tadi sing nak gitu. Oh, sing tadi gitu. Kurang ayah. Iraga harus lestari, oh, ngaturang ayah. Tanpa pamrih. Benar. Ada paica. Nah. Nah, sing ada. Biasa nagih. Batok. Aduh. Plis. Pang sing nyak jak di raga jak kedua ini, Plis. Nah, pang sing jak dua mapan iraga ngelah. Nyamuk. Lah, nyamuk. Ah, anu jegeg. Anu jegeg ngelular ke pang. Jeng, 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 jeng. Itu belakang anjur, hah? Belakang anjuran. Anu jegeg ngelular. Ngelular, benar. Gak lah, kayak kayaknya nanya. Leli. Ah, gak leli. Leli. Gak leli. Kok ada ya? Hah? Kok bangun ya? Gua bangun. Bangun? Au, anu beten. Maksud siapa beterangan? Mau bangun ya? Benar. Gak leli, mau bangun. Benar, bangun, Lek Leli. Ini beten. Artinya pulas di beten, musan bangun, gitu loh. Nah, panggilkan dia, sudah apa dia? Gek Leli. Gek Leli, lali, luli, lali. Hei! Sebenarnya tuh, Yan. Oh, nah, nah. Gek Leli. Ya. Leli. Pasuangkan dirimu. Nah, kene harus ngerit, yo. Kendaraan. Ada gitu. Ada gitu. Ya, Mas Haut, weh, nah. Ya, kita Haut, nah. Gitu ya. Oh, nah, agak kayak apa adanya manusia agak kehewan-hewanan. Wah, cing awak berwadan sih, dan. Nah, nah, jerit, jerit. Gek Leli. Li, saja ada kerang, dua kerang, dua kerang, mas ada sudah ada cangkir, ada sudah mas ada saja, ada kerang, ada dua kerang, jam dari atas, mas ada dua kerang, ada dua kerang, ada kerang. Saja. Itu gerak rudung saja nih, saja belum jam jadi ngantos nganti saja nih. Jadi dia nih rumah calon mi saja, jam belum jam, calon tos ini keken masih ada dataran. Men kamu tidur toh? Kan kita tinggal. Saja nih, ngawak-ngawak bengigel dadakan, belum jam, cang ngantos saja nih. Ah, Li. Ah, bulan deh, cang ngajak nih kene, kene. Keken tuh. Encal cang di kamar jenazah. Maksud sih? Stroke cang nih kene. Beli. Oi, keken tuh. Mitra cang mau balik itu, Beli. Cila, lu ngelah mitra ini? Ih, ngelah cang mitra dini lah. Nyen, nyen, nyen. Lenyok alias Rundayu no. Nyen, nyen, anaknya. Lenyok. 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 Ada dalam hari itu, belum tiban sama mitra lah, aja sing mau mana aja. Ada sing mana? Weh, kada anu buah-buahan, weh. Ngawag-ngawag kéto saja né, Beli. Wah. Beramé ditu penonton, Beli. Beramé, coba oleh tepuk tangan malu, Beli. Tepuk tangan meriah, meriah dong, saudara. Khusus.